Il y a bien longtemps, dans les vastes forêts de l'Amérique du Nord, les tribus amérindiennes parviennent en harmonie avec la nature. Mais parmi elles, une légende persistait, un avertissement que les anciens se transmettaient de génération en générale. La légende parlait de Wendigo. Un soir d'hiver particulièrement froid, un jeune chasseur nommé Nikan a décidé de partir seul en forêt pour prouver son courage. Ses ancêtres lui avaient toujours parlé du Wendigo, mais il ne croyait pas à ces histoires. Armé de son arc et de ses flèches, il s'aventura au-delà des terres connues, là où la neige recouvrait les arbres comme un voile funèbre. Au fur et à mesure qu'il s'enfonçait dans la forêt, une étrange sensation de malaise s'empara de lui. Le vent soufflait avec une violence inconnue, et les ombres semblaient bouger autour de lui. Mais ce qui le perturba le plus, ce furent les traces de pas géantes, profondément marquées dans la neige. Elles n'étaient pas humaines, mais encore moins animales. C'était comme si quelque chose de monstrueux les avait laissées. Nikan, ne voulant pas montrer de faiblesse, poursuivait sa route, mais il sentait la présence de l'entité à ses trousses. Tout à coup, un cri pour la nuit. Un cri terrifiant, déchirant, comme un humain en souffrance. Il s'élança dans la direction du cri, espérant qu'il pourrait sauver quelqu'un, mais plus il s'approche, plus l'air devenait glacial. La neige semblait se durcir sous ses pieds, comme si la terre elle-même le retenait. Nikan se figea, le regardant droit dans les yeux. Une faim terrible, une faim qui dépassait l'entendement, émanait de la créature. Elle s'approche lentement, ses griffes traînant dans la neige, prête à déchirer la chaise de l'intrus. Mais avant qu'elle ne puisse faire un mouvement, un murmure presque imperceptible vint des profondeurs de la forêt. Les anciens disaient que le Wendigo ne pouvait être vaincu par la force, mais que l'esprit humain, pur de peur et d'avidité, pouvait le repousser. Nikan, dans son dernier souffle de courage, se rappelle les paroles de son grand-père. Il ferma les yeux, se concentre sur l'amour qu'il ressentait pour sa tribu et sa terre, et chassa toutes les pensées de terreur. Lorsque Nikan rouvrit les yeux, la créature se tenait toujours devant lui, mais elle semblait hésiter. Le vent se calme, les ombres se dissipent, et l'air redevint pur. Le Wendigo, comme frappé par un sortilège invisible, se recula lentement avant de s'évaporer dans les ténèbres, disparaissant dans les bois.